Internet Free Qırımdaki ğayıp oluvlar aqqında hatırlatmaq içün Kıyivde Rusiye elçiligi yanında faaller toplaştı. Olarnıñ bildirgenine köre, yarımadanıñ işğali başlağanından berli 45 kişi tutulıp, esir etildi, olardan on beşi alâ daa tapılmadı. İştirakçiler ğayıp olğanlarnıñ adları yazılğan plakatlarnı aldı ve improvizatsiya yaptılar. Performansnı keçken afta 34 yaşını toldurğan Ervin İbragimovğa bağışladılar. O, 2016 senesi Bağçasarayda tutıp esir etildi. O vaqıttan berli taqdiri aqqında bir şey belli degil. Qırımda Ervin İbragimov ğayıp olğan soñ er ay mında toplaşamız. Keçken afta doğğan künü edi, bu endi özü olmadan dörtünci doğğan künü. Şunıñ içün mında bir performans yapmaq içün keldik. Ğayıp olğan episi Qırım sakinlerine davetnameler yaptıq, bu adamlar bir kün mıtlaqa kelecekler ve mıtlaqa Ervinniñ doğğan kününi qayd edeceklerini köstermek istedik.